arkadaşlar, Karamel Bebişko kanalına hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, ilk önce şunu söylemek istiyorum. Kedi bakımında size birçok sorumluluk düşer. Bu sorumlulukları aksatmadan yapmanız gereklidir. Eğer aksatırsanız ailenize karşı tepki alabilirsiniz arkadaşlar. Birçok sorumluluk düşer size. Bunları yapmanız gereklidir. Aşılar, kum temizliği vesaire vesaire arkadaşlar. Bunlar gerçekten önemli şeylerdir. Bugün size kedi bakımı hakkında bilgiler vereceğim arkadaşlar. Kedi bakımında yapmanız gerekenler hakkında arkadaşlar. Evet, başlıyorum arkadaşlar. Kedi maması. Kedi maması çok önemlidir arkadaşlar. Kediler her mamayı yemezler. Genelde Whiskas mamalarını öneriyorum. Whiskas'ların kurusu da yaş maması da gayet güzel oluyor. Benimki yaş mamaları daha çok seviyor arkadaşlar. Ama etiketine dikkat etmenizi öneririm. Yani orada çünkü 1-12 aylık yazacak ve sizin kedinizin 3 aylık, 4 aylık, 5 aylık olma ihtimali var. Arkasında da kullanım talimatları yazıyor. 5 aylık veya 6 aylık olursa kediniz, ona 2 kutu Whiskas mama vermeniz gerekiyor. Yani yaş mama. 2 kutu Whiskas yaş mama vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Ama eğer 3 aylıksa ona 1 kutu yetecektir arkadaşlar bir öğünde. Pardon. Evet, bir öğünde arkadaşlar. Doğru hatırlıyorsam siz yine kutunun arkasına bakabilirsiniz. Whiskas kuru mamayı ise 1 avuç veya 2 avuç verebilirsiniz. Ama bunlar bu söylediklerim yavru kediler için geçerli. Büyük kedilerde 2-3 avuç olabilir gerçekten arkadaşlar. Ve tek kedi için söylüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. İkinci olarak oyuncak. Kedilerin oyuncağı olmalıdır arkadaşlar. Onu herhangi bir şeyle oynatabilirsiniz. Mesela bir kulaklık olur. Kulaklığın ipiyle oynatabilirsiniz. İp olur. Mesela arkadaşlar ipi yavaş yavaş kendinize doğru çekerek onu gelmesini sağlayabilirsiniz. Kediler oyunu çok sever arkadaşlar. Ama bunun yanında da uykuyu da çok severler maalesef. Yani hep oyunu oynayacak diye bir şey yok arkadaşlar sizinle. Veya ona küçük böyle tokacıklarınızı verebilirsiniz. Mesela arkadaşlar demin şununla oynuyordu. Patilerini şuna geçiriyor. Geçirdikçe o kendine geliyor. O da oynuyor arkadaşlar böyle. Bu şekilde arkadaşlar. Evet. Üçüncü olarak arkadaşlar kedi temizliği. Kedi temizliği dedim. Çok önemlidir arkadaşlar. Yani kulaklarında siyah lekeler görebilirsiniz. Bu lekeleri ıslak pamukla, hafif ıslattığınız pamukla temizleyebilirsiniz kulaklarını. Gözlerindeki çapakları da yine aynı şekilde hafif ıslattığınız pamukla gözlerini hafif silebilirsiniz arkadaşlar. Veterinerler de bunu tavsiye edecekler. Beni dinlemenizi öneririm yani. Veterinerler de aynı şeyi söyleyecektir arkadaşlar. Bu göz ve kulak temizliğini muhakkak yapmanız gerekiyor. Yoksa kedi rahatsız olur durumundan arkadaşlar. Patilerini de arada temizleyebilirsiniz ama o kendini zaten temizliyor. O yüzden ona pek gerek yok arkadaşlar. İlk olarak arkadaşlar tekrardan aşılarını yapmanız gerekiyor. Parazit aşısı, iç dış aşısı arkadaşlar, pire aşısı. Bunlar çok önemlidir. Özellikle pire ve parazit aşısı önemlidir. Veterinere götürmenizi tavsiye ederim. Veteriner ona her türlü aşısını yaptıracaktır arkadaşlar. Bu çok önemli. Yani veterinere sık sık götürmeyi de unutmayın arkadaşlar. Buradan onu da söyleyeyim. Sorumluluklarınız. Arkadaşlar bu aslında kedinizle alakalı değil. Kesinlikle sizinle alakalı. Ona her türlü sorumluluk yani kendiniz her türlü sorumluluğu üstlenmelisiniz arkadaşlar. Kesinlikle yani eğer bir yavru kedi bakmak istiyorsanız veya herhangi bir sıradan bir kedi bakmak istiyorsanız onun her türlü sorumluluğunu üstlenmeniz gerekiyor. Aksi takdirde arkadaşlar aksatırsanız gerçekten kötü durumlar olabilir. Mesela kum kabını aksatırsanız kötü kokabilir. Ben bir kere denemiştim. Kesinlikle denemeyin. Çok kötü kokuyor yani. Evet. Sorumluluklardan sonra yatacak yer. Kedinize yatacak yer çok önemlidir arkadaşlar. Çünkü aslında sizin yanınızda da yatabilir, yatağınızda da yatabilir. Ancak kediniz tüy dökmeye başladığında, bu her kedi için olur. Kediniz tüy dökmeye başladığında her tarafa tüyler saçılacaktır arkadaşlar. Saçmamanız için de tarakla taramanız gerekiyor. O konuya detaylı gireceğim arkadaşlar şimdi diye. Yatacak yer ayarlayın ona. Ona taşıma kabının içinde olabilir arkadaşlar mesela yatacak yeri. Veya başka bir yerde olabilir. Ama yatacak yer çok önemlidir. Mesela arkadaşlar korunaklı bir yer ayarlayın ona yani. Üstünün kapalı olduğu bir yer ayarlayın. Evin içinde veya bahçede. Aslında bahçe pek uygun olmayabilir yavru kediler için. Çünkü genelde
pireler falan var arkadaşlar. Keneler, pireler ve vesaire bunun gibi şeyler arkadaşlar. Yani ona yatacak bir yer çok önemli. Yatacak yerin yumuşak olması da bayağı önemli arkadaşlar. Yatacak yer sert olursa yatmaktan vazgeçebilir, sizin yanınıza gelebilir. Sizin yanınızda yatmasında hiçbir sakınca yok. Ama düzenli yaklaştırırsanız içinize tüyleri gidebilir. O yüzden biraz dikkat etmenizde fayda da var. Tırnak bakımı. Kedilerin tırnaklarını düzenli olarak kestirmeniz gerekli arkadaşlar. Ama çok da kestirmeyin çünkü onlar onun korunakları diyebiliriz, yani savunma sistemi diyebiliriz. O yüzden çok fazla kesmeyin yani arkadaşlar. Veterinere götürmenizi yine tavsiye ederim arkadaşlar tırnak bakımı konusunda. Arkadaşlar tırnak bakımı önemlidir çünkü tırnağın içinde pislikler kalır mesela arkadaşlar. O pislikleri kendi yalayarak temizleyemez ve veteriner bunu keserek yapabilir arkadaşlar bu işi. Düzenli olarak veterinere götürüp tırnak temizliği de yapılmalı arkadaşlar. Tekrar olarak tüylerin taranması. Evet arkadaşlar, bu dediğim gibi tüyleri dökülmeye başladığında tüylerini taramalısınız ama normal tarakla değil. Bayağı çok olan tarak tüyleriyle taramalısınız. Yani nasıl diyeyim size, bebek tarakları olur ya hani, bebekler için özel olarak üretilen, onlarla taramalısınız yani arkadaşlar. Bebek taraklarıyla tarayabilirsiniz arkadaşlar. Bu tüylerini içine çekecektir. Normal taraklar çünkü fazla içlerine çekmiyor arkadaşlar olarak. Evet arkadaşlar, tüylerin taranması da önemli. Her banyodan sonra kedinize banyo yaptırmayı unutmayın arkadaşlar. Onu da söyleyeyim buradan arkadaşlar. O konuya da detaylı gireceğim. Bu arada bunun ikinci videosu da olacak. Onu da izleyin derim arkadaşlar. Tüylerin taranmasını işte bu şekilde arkadaşlar taramalısınız. Her banyodan sonra onu taramalısınız. Bu şekilde. Ve son olarak pire tasması arkadaşlar. Son olarak pire tasmasına geliyoruz. Pire tasması önemli. Eğer onu dışarı çıkarmak istiyorsanız pire tasmasını takmalısınız. Hayvan pet shop'lar ürünlerinde bulunabilir arkadaşlar, bu hayvan pet shop'larında. Veya veterinerlerde de bulunuyor arkadaşlar. Pire tasmalarını alın, kedinizin boynuna takın ve artık o dışarıda özgürce dolaşabilir. Kesinlikle tasma takmayın. Yani şöyle diyeyim, uzun köpekler için olanlardan hayır, kesinlikle bırakın, salın gitsin, bahçenizde oynasın, doğada oynasın, sonra gelsin sizin eve tekrar, veya siz onun başında durun, ne zaman sizin yanınıza geldiğinde eve götürün. Yani pirelerden korunacaktır, pirelerin ona gelmesini önleyecektir pire tasması kesinlikle. Ben denedim, biraz kötü bir kokusu var ama kesinlikle işe yarıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomda bu kadardı. Taşıma kabı banyodan öbür videomda söz edeceğim arkadaşlar. Çünkü kediler bayağı çok malzeme var, şey var yani arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomda bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.